gasa yare kyo simekatata kyo gasa koramaya utakorasa koramaya utakorasa Good work. Zakaro simuchiga uma korokane at least for now usafi. Toba mbekere getande kiaga new mattress kabisa.
omurare rino are yanko moretera tore ndagera tomoretera are bintu biri bikuru gebi byasokire kuru nyomba itandakirie gikuru kiarenge room eri amate na kikyo I brought good guys tokerusi kionsi ketokia isiko kabisa. Lero by the timbo at light, so I don't know kuru nyomba kio chikoba, but we will do it from the outside. Mwancho muligerio gusi voice lero nana iranire senka yo mugaka Abel Miranyire ngaki mwaga wairire buya kururi gwantigete ngaki kururi na gutigeta mwana mbuyande ndagera gwangete ingendete kuragira nare litoro kino ogirigentire mbuyara ali sare abasani bao bagwakeire simi ebagonte bino mugaka lema nande ngora amenyora matuka mange nande na intu tuetiganete gukorigina miroberi yonsi yao eikirane. Okay, rero kwarorire abasani naretire njira bakorera sare yasa yo abasani nabaya egere bageriro borabu asoire ka. Anyway, mwancho muligereri etwa kore makeover ya sare at least for now tora mubekiro mu at least urare nyomberi mbu yale nkware bintu twasoke kurwa gakire mwancho muligereri bintu twasokia no bire asaiga ebintu byonse pibia twarusi kuru nyumba byonse pi binde ngo samba torali so that asaiga at least yara change bono mwaka no tole nga igakwarore change change na erorire nande nagokire sana kororanga mwirani asma tu nande kuchiturikoira na in a bigger way na maere bono nde turare gitanda ngai na ega wone by the end we have a big team around here bantu abasamaria bantabaya twakorega siamo kermonto and there is no one we are paying, we are just doing it out of love etana kekega ndanga turaranga ke wisana kurusiko turarengi kurusiko turagitena ni by the mware tachiboliti no chire turagerengi kurusiko turaranga kieko eta neki ya kona gutira ndagi onsiga turagerengi kurusiko turaranga naisa na igoro enyundo no nyomba ali Kau gen churuga turarengi kurusiko turaranga inakuwa namna gani? Lakini kiesa hii kinage pima mwili kiga ya wana tokora pima tororenga igana kibungira ni gugecario kaingi igana bake so kibungire kibungire boli kibunge abakega so okay igo tiga kibunge ti bagochi kubungere gesunda imali mbuyo kibungera yes angeke wasa yainere kumanya kaichiri wasa mwabeke ya amata enta tore tiaga to bwatirane twense tokore bwan ni amata waso kuma kubeka boli igende kina we kuru kwasha ye kuwasha yeko gaza saidi nta yando chino maite soka chite bintu byao kabisa andega ni maitengo muntu naro maite kosabaga baka tukolera namaso tukolera namaso twasibire torte tukore twasibire kabisa ngai mutirogoro ngai iga tonchole bai kerro kane gagetanga kira unge tiga barachi gasa giti gonch kana kwano bosabi bobuchekera kwa bokire aro bondo bwago buya iga bwarorokana kaba borunge very nice tonchole
Tonchole bone kerro kana moturogoro tobeka maitante te bone tobange nyomba iska. Nyomba ebe complete isiko. Okay, tuskimoina. We are testing. Tobe kile mattress igoro bone kabisa. Very nice. Nitabone mattress ya. Mwaka. Ngaye marangeti ali to mwaka ale gitanda kiae. Ike wano koraro tabu ati tangu ende. Moro ringa iyo. Tata butale. Wano oli korosi genteganya korosi to bange nyomba iska. Ebinte yin mabe. Kero kiongo butole. Wano nte to bange buna ne nyombere complete. Hapa. Very nice. Tisuguri. Hapa. Arange gitanda kia. Are gitanda kia gotorenga kiukwa. Kogor. Yon. Kiga kira kumuruseli. Arange kia bari kabisa bunakura. Very nice. Let's demonstrate. No kurara bona nyamba kabisa. Asoma ko by the way ndito ko bikora out of love. Twensto etwane kingo mwaka nguchari kurara kusema. Out of love. Kabisa. Bono ko bisbo beke motirogo. Bobeke motirogo. Anto beke. Bange binde bion spire ime virus. Hello. Gato rugere. Eto karangire chingeni. Mina. Talibo. Alafu bono suguri yago ngobanga tolo chuna tokonya ko bangi gedege. Tobeke bintu bion spire complete. Chibesa ni ibere. Ego isibiri ego spiriti yanga. Usiana. Usiana yobwate bijara. Watu chingu. Usiana. Nebichiko. Nebichiko. Kamo ibintu tokoliera matoka motere. Nechingeni twaruse. Ibeke maisi. Tubeke gechiko. Ibeke sima. Ebichiko byago ga bichiko. Bichiko birenga kamo bibe bitatu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bichiko 10. Katika ngo bibanga tole gari. Tete tubange nyomba. Nyomba iwe complete from the outside. Itakereko batole. Naye gwakagwa. Tole tubire. Naye gwakagwa. Ngontweli. It's under one. Sasa ni karato kwa chabona karato korosi ga siende. Oto kinge karato okotorosi itoke ntubwata stokulier. Yewana. Santi saf na reli na resani ya specific. Bekire. Okay, omoyinu hura. Ngobwa to moyimo nyomba ali na ndo yonde. Ro eyolenga ka uko kali basoke. Okay. Ngonyo chekia. Sawa. Omo yolenga ka uko ngali mwasoke. Akasini Nebikombe. Nebikombe byagoga. Bikombe. Kombe kabisa tigangu tokache. Maskaranya gache. Kunya bekalia. Tinde tonya kuichori bintu nyomba. Ayi. Aya ago yomorera alibono. Ejagi no era ejagi kabisa yoko nyoma. Tokunyera mate kiabuso. Kiabuso gyo busa. Wango boko ruga. Kiabuso tokorushe binte bibereiga. Yetigale good. Bono bango mwaka. Bangango ga bintu byabo. Bangango ga kuti. Ngere kyo kubanganse. Tene ni mwina. Tene yawo. Bangango mwago. Yango turaligireyo mwaka. Nyebekerare. Yes, Ai bang. Beke igoro. Next. Microphone ringa ikwanye iri. Bang. Iga. Mbange ige bikombe. Bono manya go chase chisani. Beka igoro chisani. Chisani beke iga. Iga. Yembeka.
kabisa. Ikare wanalete ODM. Ere buya ya mina bono umugango noro igoro noro ngo cyakira riko no muyi noro ngo kenyera chingeni. Ni plastic nere kagwaita go ikabuye sabo manya go cyaka. Neyega. Kai ebichiko. Ebichisuguriye kiganga kwa kibeka. Hango nachibeka nsibeka gusubisha wonse. Ensa. Iga. Bas, ibikombe ibikombe bimbekeremo nekia maji ekiago nekia rere amina Mungu sawa okay bona isabuni yawe yamona narete nderiria ana mentre ninye gachete aleri ngayari aleri mugati nanyorete mbia kugenda no kara tigatura mu minyorero yo minyora bang anya eskali nande na mente chinde ibere wakorire buya amabera ya yango tura mabera nande bekira nare nanda ya mubekire gekombe ayanda mugati ate kunywere chai ayanda boyo tigokire iga acha kunywera tiganda moibisa munye biberanya kuri arerie wone ndagira kwayo mwali ande mubekira mabera amubeki mubekira mabera gekombe kimwa no yobe kali yana mpenga mubekere gekombe mubekere baide aya gotikaro kali kabisa very nice Moses ni haba beko that is drinking milk very nicely yes akora nguzo mugati to goita ngoli nando lenjara tomwa mabere ayo olenjara arangu bende yakara kwa isibiri kwa beki na beka na rufi one we have a complete ande ngole ngibi ndubiri mbira era na biro bino bibiri mbiro ye ni birende okay bono mwancho muligereria and demonstration twalenge singe around what light maybe we couldn't do ebinte bime ombwata abantu ga bangi sana by the abana butu akora na urabwe gasiga agero cyo mwaka talibya mwaka ngo bali buya na yasango mukonyari ando mwaka ngo ramenyora matuko amina ora lenda aleri na ba ligererio na bako na bugu musahada gaiga sango bwati siale na ndo menye endo to go sabiranga obugimo bwa buchenchi buya mono ga kia soko chenchi obugimo bwane na inche enkoira ne buya mono bano ego gerambu ya bono mwankonyire nde moyo mwesese nigunde moyo bona kigoroko sama leta nguru Douglas Joseph woni yango yani wenche bono ndumo yo mu murumo wa mukoti murumo wa mukoti nkiura tutayibona kiura kwana sama ngana kwaro liri muje yango ya nora yitira rosto gotebekene lakini ndi una nyasale moyo na nduna baretiriga jengo sa mokonye kolengana no moyo yemo musiboke mokonye singenjo yetire to batanga ayubu na yeterete lakini meta ayubu era yeterete singenjo abana baye bakwete akiba lakini yange yano yetire akoboka mambi muchando no uri akonyorora aro yetire benge koeresa na mange lakini yetire pia bana tigato totema stokunyara silitaria Yesu amina amen and by the way we will bring ntoli kuchaka project ende onsigaiga onya ntoli kuraleta ba pastor ga no mo father since no mo catholic yole so mo catequista tura cleanse yo mochi then everything will start talo bana tiba serengera cost paka kirigento pake fro bono se pake fro I quote the amount yoro the highest era to make vira tatange 150 jina ga itene 1500 na yani ebi ne bintu gete bito kuranga bono nte toku ane yonsi pi at the highest abo bintu mbiri no moje mnensere ne bintu mbi amenda abo kwirege ndo kuganya otibase ne chinke abondo chikira ikeno 350 hapo yuko sokuligireria 350 ene kara tobegete chitirisa chechuma abo chechuma yale echibawo chechuma bono echinyoni chechuma 400 approximately mirango y'icyuma iri kubikwe birore bakibirore umategera ko karugo cyo kubungo ko bakomanya n'ikibungu nyori nyombe nko mwiri ko rukirigendo abo cyo tatemina 1100 mwaga no minute ngane nchinyarikane asokuegena yote yatawesekana
mwanchi muligereri ntarakora kurwe kinyore kiiga nabwate timu enne gaiga all men abo twakorere twansiga kwe make sure bintu biabeire within a short time. Nyasaye tagwancha igente gekoreka negaki Nyasaye mwaka tiga tukore namasabo tubeka samasabo tukore tusabe ase rieta ria tata rio mwana rio moyo mutagatifu amina. Tato itore igoro rieta ria orisi kubonda bwa bocho gwanja kwa okoreka ensa iga buna igoro toye bono ndagira yaito yabo no turusie bibi ito muna ntogotiga baga tochaya tobasa gotobeka asogotemu no tobogeria asobo bwensi amina. Nanchire Nyasaye Tata mubuike gima mutongi igoro nanse na Yesu Kristo mwana oyo momoimo monguru eitaka bere kuno moyo mutagatifu bore tunabikira Maria osiswe tunabonsio birato bambe tu asomo saraba okweto tirimbo gete gochimagombo orogete kurwa saba kure kurona ira ne kugambia bagimana abakure Kirisi Katoliki getagatifu kubekwa mukwa batagatifu kurusigwa kwebibo no mubero kwera amina. Tosorore omonene nakwira neiribuya asenka ya nabageni baika bango omonene aya twakorire omonene aya gwika kwarorire nkoru bare nkaga igango genda baro umwana bwo moremba atigaro nase bakogenda omonene obe naye ntereba yabo yekene uba ikuguyo omonene naekere tugocha kuumirana eri omonene obakwe nande otogigwe onsi omonene aya araba gokoreke enkeye obo muteneneria ase chibundi na ase abarigereria na ase abatangasachi aba bagocha bakokore project yeye ase okwegene era ase ogwanja kwao na ase omoyo bwanchani eritokobake na togotogi no bonene bwa bororekane twetigira ase oro omonene muna bono bakorunga iga ase bakogenda mbaike buya na inche kibagontiga nkanareri mwana bwo morembe atorende goikenga kinande bagocha gotoinyora gocha gotorora rora chindagire chibatoire omonene ebatoire togwesiberia ebatoire tokoriera obaku nando egwo omonene omonene ase barusi nando obira ni ororo basese nigwe nande bamente chinga kichinde twetigira asora ase tutakora amaronge twabere bibe byaitege kogera ntuna basalia bareu onsi tigabe muna bwanje teisubura ibwa Kristo motori ito amina. Ase rieta ria tata rio mwana rio moyo mutagatifu amina. Asante. Amen. Thank you our sister Mukogoti. I know you are continuing the initiative yo make sure nga mugako iganko nyorare na wane nyumba. May God bless you and let your team have the best they can tore nga kitwachenjire bugima bwo mugako we. Amina. Taribo. Nyasaye abarende nanda abaseseni nase moko genda mogende buya na Nyasaye abe na inwe miaka yonsi na inche kinde nka obugima mwantebia Nyasaye nandende egere munya kondora na ta kemogo cha mwatano mugakori tata mbuyare ga kitonya gusabira nama yaga tole moyo egento kyo moyo linkeri na sesenia konyo yo mino kale moya roche muna mwankonyire igandoche na baseseniri bia mwana amina ekogera konye se birengere libia nencho monyene ime na chandikire miaka mitambi oye na abana banu manyete barabo bamuna bakinerete obogimo obobe bono baguchikorora no na marwera emune kera musubati omwabaruara barenge gocha barera bo ambatebi bana gaki kindo omoyo uyo mino nande nkubuye nale nande mosekenere amina nande bono nje nale nge nabwa to bubisigete na chandikire mone ingakientambe abana batinko batebi akanyumba akamuna amenyete iga Nyasaye gwanche kerenda atimoke enalengi kweni guliri kegima tinya ko abana abo obosoku yani akanyumba kamuno muroche amenyete iga lakini bono Nyasaye obabwatira okoboko mwanteneniri nande Nyasaye namente miaka nyakobo amina ere dingo cha kukulira kwategera matangasa kare dinkari naraga ngakia kana kamwaga ki aku akaerete no aku karaguno ega mbante binanga chikoba kega nche nkoletere redi kwategera matangaso bia muno mugaka bono ngatiende yonsi mugo cha karibu asante asante